Assalamualaikum Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neuk teumayang bacut. Meunyoe tanyoe teungku imum, ragu teuh peue rakaat, peuet rakaat ataupun lhèe rakaat. Tacok nyang lhèe rakaat, teunyata ka peuet, teuma hana tateupeue, ka taseumayang limong rakaat. Meunyoe makmum geuteupeue bahwa seumayang ka limong rakaat, tapi geuikot cit lé imum bangai, lé makmum bangai nyan. Ha, hai kan bangai geuh nyan keuh. Han geujeuet peuingat, han geudeungoe peuingat. Nyan kiban Abiya, na sah seumayang ataupun wah beudôh seumayang sigoe treuk. Meunyoe teungku imum hana geuteupeue nyang geubeudôh nyan ka limong rakaat, tapi yakin geutanyoe barô lhèe. Ha, teungku imum mawoe rakaat, lé makmum, ha, mawoe ingatan. Ha, putra han geujeuet peugah. Ha, keuh, mudah-mudahan teungku imum, makmum-makmum mualaf. Ha, ikira nyoe seumayang ban-ban payah lheueh-lheueh rakaat. Ha, nyan pakiban nyang hana soe peugah ka bèrèh. Teungku imum nyan ka bèrèh. Tapi makmum nyang geuseungaja geutamah rakaat, geuteupeue rakaat nyan hana jeuet tamah lé, hareuem tamah rakaat. Jih makmum jih meuteue seumayang. Makmum nyan geupeuingat lah, geukheun subhanallah. Teungku imum han deuh geudeungoe. Meunyoe ureueng inong geupeugah jaroe meunan. Ha, geupéh-péh jaroe lagèe. Oh, santun. Geupike lé teungku imum soe keumiet teurak dulu di luwa. Ha, na gak peurumoh geupike geuh nyan ureueng po jamok ataupun na ureueng kheun subhanallah. Geukira geuh nyan soe-soe latak hadih likot. Ha, hana geuthèe nyan pakiban. Nyan meunyoe teukeudi lagèe nyan, teungku imum nyan geupeubuet nyang yakin droe. Payah cok keusimpulan nyang yakin teungku imum. Tapi lé ureueng jih hana itheun lé, bukon cit ka nyoe salah, nyang jih salah. Ha, geusaleuem keudroe geuh jeuet ataupun hana geusaleuem ilèe pih jeuet, geuduek inan. Geuduek jih inan bak tahiyat akhé geupreh teungku imum. Ngat saleuem sigoe teungku imum. Tapi dengan syarat bèk diampet-pet. Ente latih di imum bangai. Klo hana deuh geudeungoe. Ha. Macam tu. Nyan ka geumupat lam seumah. Deungon ka berigen, ha, na meujan lé nyoe, meunyoe teukeudi nyoe trok bak rakaat tu, nanti geupike lom lhèe nyoe, peukumaha tu. Hana meujan saleuem. Nyan meunyoe lagèe-lagèe nyan, nyan berarti ka hana nyaman lé, nyan geuyue farah. Farah ka saleuem keudroe taju. Alkohol nyan le macam. Ada alkohol yang dibolehkan, artinya tidak najis, ada alkohol yang najis. Meunyoe ata bak minyeuk wangi nyan kebanyakan ka lheueh geupareksa lé ureueng nyang pareksa, alkohol nyan suci. Lagèe alkohol nyang na bak ubat. Sabab na alkohol nyang memang na najis. Hai nyang göt bèk tapeukèk, bèk na tapeukèk alkohol. Tapi na iboh pula. Ha? Tapi nyan ka lheueh geupeugöt peumeriksaan lé ureueng nyoe, ilôn hana muphom lôn that. Hana kujak sikula tu keunan ilôn. Tapi na kudeungoe-deungoe ureueng nyoe peugah, na lôn deungoe-deungoe dan na tatanyong-tanyong, alkohol yang na bak minyeuk wangi itu adalah bukan daripada benda yang na, artinya bahan jih kon dari benda yang najis. Nah, teuma nyang ngon kon nyang payah tatanyong bak awak fisika, bak awak kimia. Nah, jenis nyang pakiban. Dan meunyoe andai kata geutanyoe tatu'oh, nyan bak keureutah nyan, bak plôk minyeuk wangi nyan, ka na ituléh jenis alkohol kan. Nah, na ituléh jenis alkohol nyan, putra nan ni. Nah, meunyoe teukeudi tanyoe tatu'oh baca lewat nyoe api bibir raya saja, keupeue sipaket tu. Ha, duta teuka-teuka jilbab murah. Ha, jadi tatuléh ju nyan nan alkohol nyan, tatuléh. Ha, alkohol, ha, tatuléh nan lé tatuléh nyan alkohol, óh lheueh nyan, ha, tatuléh jenis si, óh lheueh nyan tatuléh ikeue nyan. Halal ataupun tidak. Nyan teubiet ju teutai nyoe. Ka mangat that lé nyan kah? Hana payah jak sikula jiôh-jiôh that, jak sikula inoe, sapeue tan glah hana payah, buku hana payah ba.